Erik Saar, Audentese mees, tõuganud 16.80. Number 7, Kristo Kaleta, Sakala, tõuganud 17.60. Number 6, Martin Kupper, tänavuse aasta komeet Audentesest ja tõuganud kuuri 17.84. Number 5, Kalpo Vall, Tartu Ülikooli Akadeemia spordiklubi, ka tõuganud see aasta päris kaugele 17.56, eelmine aasta siis poolteist minutit parandab. Number 3, Andrei Borodkin, Ukraina, hooaja mark 19.87, isiklik rekord 20.38. Number 2, Venemaa, Pavel Sofin, hooaja mark 19.65, isiklik rekord 20.82. Ja number 1, Läti, Maris Ortans, kõige kõrvama isiku rekorda mees 21.63, hooaja mark 20.82. Need on tänased võistlejad ja tutvustan ka kohtunike brigaadi, kohtunike brigaad, vanem kohtunik Peeter Randaru, abikohtunikud Jaan Vadi, Tiit Pärna, Timo Tarve ja võistlustamatik sekretär Matti Lilliali. Margus Jaago ka seal, tema abiline. Aga nüüd võistlejad. Andke tull. Taltsa! No nii, esimesena astub võistlustulle. Ai, ai. Punane lipp tõusis vanem kohtuniku käest ja katse. 17.60 tõugan mees. Ergutame, ergutame publik. Risto hakkab kohe tõukama. Valge lüpp, vabadus, valge lüpp ja katse läheb võtmisele. Üle 16 meetri. See on siis pöördega tõukamises, eriti sellistel noorematel pöördega tõukatel. On see küllaki tavaline, et mõni tõuga läheb venessu. 14.44. Taupo Valb on seata tõuganud 17.56. Noor vihane vend, vaatame, kuidas ta läheb. Ja tore katse, valge lipp ja paistab, et 16 meetrit, kohe saame teada, mida mõõdab Peeter Randaru tänav silm. 16.24. 16.24, hetke seisul siis juhtimas Kristo Kaleta 16.71. Aga nüüd, armas publik, ringi läheb. Ukraina kuulitõukaja Andrei Borodkin. Meetri jõune alla.
vaatame nüüd, mida mõeldakse. See on küll tubli tulemus. See on tõesti hea tulemus veel. 19.82, vabandust. Kuidas siis oli? 82. 19.82, aplaus oli väga nõrk selle tulemuse kohta. Andrei Borodkin. Väga tugev tulemus ja vaatame, mida vastab. Venemaa Pavel Sofin. Publik elame kaasa. Veete peale. Valge lipp. Ja vähem kui Andrei Borodkin, aga Pavel Sofini tulemus kohe. 19.16. Ja 19 poole peale valge lipp. Ja võtme selle läheb. Ma siit kohtuniku härrat tahtsid natuke nüüd asja teha. 19 pool peaks olema kuskil, vaatame. Aga igal juhul on täna kõvad margid maha pandud. 19.53. Tubli tulemus. Aga esimest pärast esimest voori juhtumas siis Andrei Borodkin. Katse kirjas, valge lipp ja selline 15 meetri lähedale või natukene peale tehtud katse. Tuuli võis järis. 15.01 on ikka oluliselt parem tulemus kui mitte. Vähemalt samas see auku kuskile sinna, võibolla natuke juures, saab kohe näha. 17.53, teisel katsel vaatame, mis ütleb Peeter Randaru nüüd. 17.43, 10 sendikest vähem. Aga mulle hullu, näha on, et selline järjepidevus. Ergutame, ergutame! Martina sadamasti mees, et seda vaja vähe torkida takka. Ja nüüd tuli küll. Tuli. Üle 15 meetri kindlasti. Vaatame, kas ka 16 meetrit on ohus. Kuusteist! Martin Kuper astub täpselt selliste meetriste sammudega. Nii et, et veel kolm katse. Ergutame! Kaupol on vaja tuge. Ja ühe astutud katse. Kaju küll. Ukraina! Publik elame kaasa ja 20 meetrit tuleb. Elame kaasa! Tulemus ära mõõta. Hea, stabiilne vorm, Andreil. 19.54. 19.54. Venema. Paldies,
passiivne aeg. Ja tuli jälle 19 meetri peale. Valgeli. Aga tundub, et küllaki sama kanti tulemus, mis eelmisedki. Teisest voorus siis 19.27. 19.11. 19.11. 19.11. Pavel Sofinil. Ja kolmanda vooru lõpetab. Läti mees. Täna võistlustel kõige parema isikliku rekordiga 21.63. Maris Urtants! Ja Maris palub vaikust. Ma ei see, et sõni mees! Lendavad mõõdulindi tükid ja valge lipp. Kas oli katse ilusasti sektoris? Kohe tuleb Jaan Vadi oma terava silguga, ütleb, et katse ei olnud sektoris. Kahju küll.